Ja, tamassi tikilluakuttooritsi. Maannakkut nipaa iluarsigunariarmat, kalaallisut saqqummiineq ullumikkut ingerlateqqissavarput. Piffissami tulliuttumi eqqarsaateqartarsimaguit ulluinnarni aningaasarsiornerup qanoq ernaqusoortiginera eqqarsaatigisarsimagukku imaluunniit aningaasaqatigiinnerup, aningaasaqarnerup ataqatigiinnera, aningaasartuutit, aningaasallu isertartut ataqatigiinnera ernaqusoorsimappat paasisinnaalluarpara assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat tassaavoq illit suliffeqartuuguit, aalisartuuguit, piniartuuguit, allatigulluunniit utoqqalinersiaqalersimaguit, pisortagaqarsimaguit, saniatigooralugu nammineerlutit iliuuseqarnikkut aningaasanik sanaartorsinnaaneq periarfissaq piffissaq tulliuttoq tusarnaartussaavat. Periarfissaq eqqartorneqartoq ukiuni arfineq-marlunni piareersarsimalluni assigiinngitsorpassuarnik misilittagaqalereersimalluni kryptop silarsua eqqarsaatigissagutsigu ajutoorfiusut iluatsitsiffiusut assigiinngitsorpassuit aqqusaareersimallugit piffissaq tulliuttoq imaannaanngilluinnartoq aallartileruttortoq aamma illit aallarteqqinnertut taaneqarsinnaasumik peqataaffigisinnaasat piffissaq tulliuttoq tusarfigisussanngorpat. Tusarfigisassat tassaavoq minterisinnaanermut periarfissaqartitaaneq. Minterineq isumaqaannarpoq illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi aningaasanik sanaartorsinnaanermut periarfissat. Kikkunnit tamanit peqataaffigineqarsinnaasoq piffissami killilikkami qaammatialuinnanngortuni periarfissaqartinneqarnerput neriuppunga aamma illit atorluakuttoorumaarit. Maannakkut nunarsuaq tamakkerlugu 2 million sinnerlugit inuit amerlassuseqartut peqataalereernikuupput. Taamaattumillu tusarfigisassat assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqarluni ingerlalereernikuuvoq, assigiinngitsunik pilersaarutinik ulikkaarpoq. Taakkulu ilamininnguit piffissaq tulliuttoq tusarfigisussanngorpatit. Minutsit tulliuttut 30 missarpiaat saqqummiineq ingerlakkumaarparput. Saqqummiinerup ingerlanerani arlaannik apeqqutissanik saqqummertoqassappat periarfissaqarputit chatsikkut allassallugu naammasseriarutta immiussineq unitseriarlugu apeqqutit tamaasa kingumut qiviarumaarpagut, akissutigineqarsinnaasut tamaasa, akissuteqarfigineqarsinnaasut tamaasa tulleriissaarlugit eqqartukuttoorumaarlutit. Siullertut eqqaasassaq pingaarutilik tassaavoq una saqqummiineq ilitsersuinertut imaluunniit atuartitsinertut ilisimalersimasanik ingerlatitseqqinnermik siunertaqarpoq. Ataatsimilluunniit aningaasaqarnikkut allatigulluunniit aningaasaliissutigeqarnikkut allagartaqannginneq uani erseqqissaatigisariaqassavara. Taamaattumik peqataassaguit pinngitsoornak illit nammineeqqissaarlutit paasisatit malillugit misissuilluarnikkullu peqataaffigisinnaanerlugu naliliiffigisussaavat. Naliliiffigisassat piffissap sivikitsup tulliuttup ingerlanerani paasissavat ilinnut tulluartuunersoq kikkunnummi tamanut tulluartupilussuuvoq, sulisuugaanni, aalisartuugaanni, piniartuugaanni, pisartagaqaraanni allatigulluunniit inissisimagaanni periarfissatsialassuuvoq piffissap sivikitsup ingerlanerani. Aningaasat massakkut atorsinnaasavit amerlisarneqarujussuarsinnaanerat ukiup ataatsip ingerlanerani peqataaffigisinnaagakku. Minterisinnaanermut eqqartuisussaavugut, minterineq minerinermut assigusinnaavoq. Uanili ajornannginneruinnarpoq, minerissagaanni qarasaasiarpassuit massakkut pisariaqartinneqarput. Imminullu akilersinnaassusaa maannakkut apeqquserneqarsinnaalluarpoq. Kisianni minterinermut pisariaqartitat tassaaginnarpoq illit atuisutut aallartikkuit akiliuteqaruillu immerlugulu minterillutit aallartissaatit. Kisitsisit uani saqqummerneqartut assigiinngitsut piffissami kingullermi kisitsisaasut aallaavigalugu inississorneqarnikuupput, ullormiit ullormut allanngortoqarsinnaanera taanna eqqaamaqqunartupilussuuvoq. Taamaattumik tusarfigisassat itinerusumik maannakkut iserfigeriartigu. Digitalip silarsua, tassalu kryptop immaqa silarsuaani naatsumik taasinnaasarput. Tassunga attuumaqqissaanngikkaluarluni, kisianni tassunga qaninneqa piffissami tulliuttumi tusarfigisussaavat. Piffissami tulliuttumi aningaasaqarnerup allanngoriartornerani, ingerlatseriaaseq allanngoriartornerani, blockchainimik atuineq annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Suliffeqarfissuit angisuut, soorlu Samsungitut ittut, aningaasarpassuarnik nuussinerminni, blockchain aqqutigalugu maannakkut nuussineq sukkasoorujussuarmik ingerlasarnera apeqqutigalugu atulernikuuaat. Maannakkullu nassitsisartutut illit peqataasinnaanerlutit imaluunniit nassitsisuninngaanniit pissarsisinnaanerlutit peqataaffigissallugu aalajangerfigisassavit maannakkut pingaarnerpaat ilagiinnarpaat. Nunat assigiinngitsut kryptop silarsuanut qanilliartornerat ersarittupilussuuvoq. El Salvadorip maannakkut Bitcoini akiliutitut nalinginnaasutut atulereernikuuaa. Nunat amerliartorumaarput. Inuit sunniuteqarluartut ilagisaat Elon Musk nalunngilarput kryptop silarsuanut qanittuararsuuvoq. Taamaattumik piffissap ingerlanerani ukiorpassuunngitsut qaammatialunnguit imaassinnaavoq sapaatip akunnialunnguit qaangiuppata allanngorujussuarneq pinnginnerani aallarteruttornitsinni pingaartumillu kryptop silarsua maannakkut ukiorsioreerluni piareersaleruttorpoq, tassanngaannarsuaq nalingi qummut qaffannissaannut. Piffissap ingerlanerani ukiut 12 kingumut qiviaraanni Bitcoinip pilerneraninngaanniit Bitcoinip ingerlariaasia taamatut ingerlajuaannarnikuuvoq. Qummukariarluni appartarpoq, qummukariarluni appaqqittarpoq, qummukariarluni appaqqittarpoq. Maannakkullu apparnerit ilagiinnarpaat. Piffissamilu ukioq ataaseq sinnerlugu Bitcoinimik pigisaqartut annerusumik maannakkut iluanaaruteqarsimanngeriarlutik piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik iluanaaruteqarsinnaanerat tusarfigisussaassavarput. Bitcoin uani eqqartoqqissaanngikkaluarlugu eqqartugarput tassaavoq maannakkut piffissami tulliuttumi ukiunilu arfineq-marlunni piareersarsimalluni annertoorujussuarmik sunniuteqartussatut pilersitaq PLC Ultimamik taaguuteqartinneqartoq. PLC Ultima piffissami kingullermi CoinMarketCapimi nalunaarsorneqarnermini inissisimaffii assigiinngitsut maannakkut angoreernikuuai. Alakkarneqarnerpaanikuuvoq normu to-tut. Aamma piffissap ullup ataatsip ingerlanerani, ullup unnuallu ataatsip ingerlanerani soqutigineqarnerpaatut inissisimareernikuuvoq. Aammalu eqqartorluarneqartutut, tassalu bullish eqqartorluarneqarnerpaani pingajuattut inissisimareernikuuvoq piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani CoinMarketCapimi inissisimanerup aallartinneraninngaanniit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq sunniutissat annertoorujussuit aamma illit periarfissaqarputit annerusumik kryptop silarsuani ilisimasaqanngikkaluarlutit. Ikioqatigiinnitsigut assigiinngitsorpassuit paasiuminaassinnaasut eqqartortarpagut kalaallisut ingerlattakkatsinni. Taamaalilluta piffissap ingerlanerani tusarfigisassarput suliffeqarfik pilersinneqartoq, Schweizimi pilersinneqarpoq ukiut arfineq-marluk matuma siornatigut. Taamaalilluni misilittakkanik assigiinngitsorpassuarnik katersereerpoq. Assigiinngitsunillu blockchain aqqutigalugu suliniutinik minnerpaamik 11-lik naammassineqareersut ingerlanneqareernikuupput. Oqaatigereerparput inuit 2 million sinnerlugit maannakkut nunarsuarput tamakkerlugu atuisut amerliartuleruttorput. Kalaallillu aamma uagut tassunga peqataasut amerliartortunut ilaagut. Nunarsuaq tamakkerlugu allaffeqarfiit sisamat pigineqarput, taamaalilluni piffissap ingerlanerani arlaannulluunniit feriassagaanni taakkua allaffiit arlaat alakkarneqarsinnaapput, tikiffissatsinnut tikilluaqqusaajuaannarpugut. Suliffeqarfiullu anersaava tassaavoq atuisut qitiutillugit ingerlatsineq, taamaattumillu inuppassuarnik piffissami tulliuttumi sunniuteqartoqarnissaa qanittuararsuummat inuppassuarnut soqutigineqarnera annertoorujussuussaaq. Suliffeqarfimmik pilersitsisoq Alex Reinhardtimik ateqarpoq. Aningaasaqarnikkut ilinniarsimasuuvoq. Aningaasaliissuteqartarnermik annertuumik ilisimaneqarpoq. Blockchainimullu ilisimasaqarluartuunera atorluarlugu ullut tamarluinnaasalu atuisuminut nalunaaruteqartarnera oqaatsitigut Telegram aqqutigalugu taanna pigigaanni innersuunnarpoq, gruppi aamma ilissi taanna peqataaffigilerumaarassi. Ullut tamarluinnaasa nammineq oqaatsinik atorlugit pissutsit kingulliit pisussallu tulliuttut nassuiaateqarfigisarpai qanorlu assigiinngitsut aalajangernerit tunuliaqutaqarnersut saqqummiuttuaannarlugit. Taamaattumik kryptop silarsuaa eqqarsaatigissagutsigu inuit sunniuteqarnerpaat qulit akornanni inissisimasuuvoq. Aningaasaqarnikkut ilinniarsimasuunik atorluarlugu, inuppassuarnillu ilitsersuussarnini atorluarlugu, 20-nillu ikinnerunngitsunik suliniutinik assigiinngitsunik iluatsitsisumik ingerlatsereerluni. Piffissap ingerlanerani aningaasartuuteqartarnermigut maannakkut inuppassuit ilitsersortarnerani imminnut aningaasaqarnikkut napatittut ilaalu allaat millionærinngorsimasut maannakkut ikiorlugit ingerlasareernikuuvoq. Quppersakkani nittartakkani assigiinngitsuni saqqummersinneqartartuni Alex Reinhardt eqqaaneqartuartartuvoq. Maannakkullu Dubaimi inuit sunniuteqarnerpaat 100 akornanni inissereernikuuvoq. Taamaattumik suliffeqarfik peqataaffigisinnaasat ineriartorfigisinnaasallu inuttut aammalu suliniuteqartutut annertoorujussuarmik ilinnut tunniussassanik ulikkaarpoq. Suliffeqarfik ukioq kingulleq 1 milliard euro sinnerlugu kaaviiaartitaqarpoq. Suliffeqarfiullu anguniagaa annerpaaq tassaavoq atuisunut aningaasanik utertitseqqittarneq annertoorujussuuvoq. 700 million sinnerlugimmi aningaasat atuisunut tunniuteqqinneqarnikuupput. Suliffeqarfiup anguniagaa piffissami tulliuttumi qaammatikkuutaartumik 1 milliard euromik kaaviiaartitaqarsinnaanissaq anguniarneqarpoq. Taannalu qanilliartorneqarpoq. Taamaattumik milliardilikkuutaanik kaaviiaartitaqarneq suliffeqarfimmik ukiuni arfineq-marlunni pioreersuni Neriuppunga aamma illit peqataasinnaanissat eqqarsaatigiumaarit. Inuit 10 millionit piffissami tulliuttumi anguniarnerannut ilanngukkuit tassa 10 millionit qanilliartortussaavarput. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersitaqarnikuuvoq, aamma pilersaarutinik ulikkaarpoq, taakku tikitsiarumaarpagut. Suliffeqarfik nammineerluni blockchainimik, nammineerluni ineriartortitamik ingerlatsisuuvoq, taannalu taaguuteqartinneqarpoq layer 1 blockchain, nammineq ineriartorteqqitaq. Allamik blockchainimik isumalluuteqartoqanngilaq. Maannakkulli blockchainip atukkap suli pitsanngorsaaqqinnera naammassereerpoq. Qaammatialunnguit qaangiuppata tassunga blockchainimi nutaamik ikaarsaarneq pisussaavoq. Taamaattumillu pisussat piffissami tulliuttumi annertuut takkukkumaarput. Suliffeqarfiup pigereerpaa bankimik Mastercardimik akuersissummik peqareertumik suleqateqarneq, taamaalilluni PLC debit cardimik peqarsinnaaneq, nunatsinni atorsinnaasatsinni bankini nalinginnaasumik, aningaasat nalinginnaasut taamaallaat ikineqartarput. Uanili kortimik atorneqarsinnaasut tassaapput aamma kryptomik isertissimasatik imaluunniit nammineerlutik sanaartorsimasatik tassunga ikineqarsinnaapput. Bankilianngikkaluartilluunniit pisiniarfiliarlutit ingerlaguit taakkua kryptomik isertitatit nammineq sanaatit atorlugit pisiniarfimmi akiliutigisinnaavatit. Taamaattumik aningaasat pingaarnerit quliunngitsut tallimat maannakkut uunga kontomut ikineqarsinnaapput. Tuluit aningaasaat pundi, Amerikkarmiut dollariat, euro, yuani, yenillu tassunga ikineqarsinnaapput. Taakku saniatigut suliffeqarfiup pilersaarutigereergai aallartereersut tassalu Platin Deal, tassa e-commerce, assersuutigisinnaavarput blockchainip iluani Amazonitut ittoq maannakkut inerisarneqarluni aallarteruttorpoq. Pisiniarfigisinnaasarput nittartagaq atorlugu Platin Dealimik ateqartinneqartoq. Tamatta aamma peqataaffigisinnaavarput. Assigiinngitsunik tassani pisiassaqalereernikuuvoq. Taakku saniatigut crowdfunding piffissami tulliuttumi aallartittussaavoq. Maannakkullu eqqaareersinnaavarput nunarsuatsinni rappertartut ilisimaneqarluartut soorlu Snoop Dogg aammalu K2 uani aningaasanik katersinniarnermut tunngatillugu ingerlatsinissamut isumaqatigiissumik atsioqatigiinneqarnikuupput. Taamaattumik nunarsuarput tamakkerlugu aningaasanik katersiniarsinnaanissamut periarfissaq takkuttussaavoq. Taakkununngalu tapiissuteqarutta piffissap ingerlanerani tapiissutigut tamaasa aamma uterteqqissinnaanerannut periarfissaq aamma illit neriuppunga peqataaffigiumaarit. Taakku saniatigut suliffeqarfiup maannakkut ineriartortitaa sapaatip akunnialunnguilu qaangiuppata imaluunniit sapaatip akunnerata iluani naammassineqarumaartussaq inerisaqqinnеqareerluni paarlaasseqatigiittarfik kryptominngaanniit aningaasanik nalinginnaasumik paarlaassisinnaaneq killormut imaluunniit kryptop iluani Bitcoiniminngaanniit arlaannik nuussisinnaanermut periarfissaq maannakkut inerisarneqarluni aallarteruttorpoq. Piffissaq tulliuttoq aallartikkumaartussaq tassaavoq uagut nammineerluta iserluta angalanissamut pisiniartarfissarput nutaaq. Inniminniisarfik timmisartornermut, hotelimi unnuinermut, biilinik attartornermut, allanulluunniit sammisassanut assigiinngitsunut 90%-ia tikillugu sipaaruteqarfigisinnaasat piffissami tulliuttumi aallartittussaavoq. Taakku saniatigut ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasartuutigisimasat tamarluinnaasa piffissap ingerlanerani utertissinnaavatit. Cashback programmi maannakkut nunarsuatsinni siammarsarluni aallartileruttorpoq. Maannakkorpiaq Dubailiariarlutit nammineerlutit angerlarsimaffissamik pisisinnaavutit ukiullu ataatsip ingerlanerani akiliutigisimasat tamaqqinnaasa utertissinnaallugit. Ukioq ataaseq qaangiuppat angerlarsimaffittaassaatit isaserlu akeqanngitsoq. Akiliutitimi tamarmik utertereertussaammata. Imaluunniit biilitaarsinnaavutit Dubaimiikkuit, Tysklandimiikkuit, piffissami tulliuttumi, Østrigikkut allallu, Europami annertusiartortumik periarfissaaleriartortussaavoq. Biilisiguit ukiup ataatsip ingerlanerani nalinga tamaat utertissinnaallugu. 100% cashbackimik taanna taaguuteqartinneqarpoq. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat annerusumik tassaavoq suliffeqarfiup ineriartortitaa nammineerluni minterisinnaanermut periarfissaq. Taannalu nutaajuvoq. Nutaajugaluarluni piffissami killilikkami maannakkut periarfissiissutigineqartoq kikkunnit tamanit peqataaffigineqarsinnaasoq. Uagut pilersueqataasutut, sanaartueqataasutut inissisimarusukkutta piffissap sivikitsuararsuaq maannakkut periarfissaqarput taakkununnga peqataarusunnerluta. Taanna annerusumik tusarfigilaariartigu. PLC Minting isumaqaannarpoq nammineerluni aningaasanik sanaartorsinnaanermut periarfissaq PLCUX-imik taaguuteqartinneqartoq. Atiatalu PLCUX-ip taassuma isumaqartiinnarpaa amerlisaanermik annermik isumaqarpoq. X-i gangitut taasinnaavarput amerlisaaneruvoq. Nammineerlutit coinsinik sanaartorsinnaavutit qaammatit tamarluinnaasa. Aningaasaatitit piffissami tulliuttumi qeritissinnaagukkit. Market tassalu niueqatigiinnerup iluani aningaasanik tunineqarsinnaanerit illit nammineerlutit aqqutissiuutissaatit. Maannakkorpiaq sukkassuseq aalajangersimasoq piffissap ingerlanerani procentinik arlalikkuutaanik ukiumoortumik appartinneqartartoq. Taamaattumik aallartiaarnikkut sukkassuseq annerpaaq anguniarneqarsinnaavoq. Suliffeqarfiup pilersaarutai annikitsunnguamik iserfigilaariarutsigit naatsukullannguakkuutaarlugit. Maannakkut naqqatungaani killiffik PLCUX mintingimik taaguuteqartoq ingerlapparput. Qaammatialunnguit qaangiuppata smart chainimut nutaamut ikaarsaarneq, tassalu blockchainimut suli inerisaqqitamut ikaarsaarneq periarfissanik assigiinngitsorpassuarnik ammaassussaq aallartittussaavoq. Taamaattumik minterisinnaanermut, nammineq sanaartorsinnaanermut piffissarisarput maannakkut ullulerneqareerpoq. Ulloq kingulleq minterisinnaanermut akuersissummik peqalerfissaq maajip aallaqqaataajuvoq. Maajip aallaqqaataa sioqqullugu innersuunnarpoq assut illit uagutsitulli PLCUX-inik amerlasuunik sanaartorsinnaanissamut periarfissat angujumaarit. Taamaaliguillu smart chaini aallartinneqareerpat MateriCoinimik pilersitsineq suli taaguummik aalajangersimasumik taaneqanngitsoq paarlaassisinnaaneq MateriCoini nalikitsuaranngorlugu paarlaateriarlugu nammineerluta PLCUX pigisagut paarlaattussaavugut piffissallu ingerlanerani MateriCoinip nalinga qaffakkiartulerpat ilinnut pissarsiassaq annertoorujussuusinnaavoq. Taanna pereerpat økosystemi, tassa pissuseqatigiit ataqatigiissut, aatsaannguaq tusakkagut, debitkorteqarneq, angalasinnaanermut periarfissaqarneq, crowdfundingi, PlatinDeal, allarpassuarnik assigiinngitsunik ilaartorneqartussaavoq. Ilaatigut tusatsiartareerpagut spillertarnermut tunngatillugu, tassalu gamingimut tunngatillugu ilanngutassat assigiinngitsunik aamma ilaqarput. Taamaalilluta piffissami tulliuttumi tuluttoqartarnerattut tikiffissaq tulleq tassaavoq qaammat qanilliartuinnarparput. Oqariartaaseq tuluttooq kalaallisuunngortissagutsigu taama oqarsinnaavunga. Peqataaffigissagaannilu pissutsit assigiinngitsut misissuataaqqissaarnissaat pingaaruteqartupilussuuvoq. Arlaatigut ajutoorfissaasinnaasut piffissami nammineerluni misissuataagassaapput. Nalilersoqqissaagassaavorlu pissarsiassaq ajutoorfissallu qanoq oqimaaqatigiitsigippat imaluunniit qanoq pitsaatigippat. Eqqaasitsissutigiinnarsinnaavarput PLCUX-ip nalinga ukiuni minnerpaamik tulliuttuni marlunni 100.000 dollarimut aalajangersimakannertumik inissinneqarnikuuvoq. Ullormiit ullormut nikiallassinnaavoq, appaminersinnaavoq, qaffaminersinnaavoq, PLCU ullormut nalinga tassani annertuumik sunniuteqartarmat. PLCU-llu nalinga ullormiit ullormut nalimmassarneratigut qaffalaarneq, appalaarneq PLCUX nalinga naleqqussarneqaannartarpoq. Taamaattumik pissarsiassaq piffissami tulliuttumi annertunerujussuuvoq annaasassaminngaanniit. Nammineerlutit siullertut ilaallutit pilersitseqqaarnermi peqataasutut periarfissaqartitaallutit maannakkut piffissaqarputit minterinermut aallartipallannissarnut. Atorsinnaassusaa tiguinnariaaneralu kryptominngaanniit niueqatigiittarfinninngaanniit pilersinneqarpoq. Uagut atuisuusugut tassannga pitsanngorsaaqataavugut, atuigutta tunisinnaavarput pisiareqqissinnaallugu allatigullu. Assigiinngitsorpassuartigullu aningaasanik tigusisinnaanerput piffissami tulliuttumi aamma tusarfigisussaavat. Maannakkut ima ajornanngitsigilernikuuvoq. Siullertut pisiassat tassaavoq minterisinnaanermut akuersissut. Assigiinngitsuuppullu taakku erniinnannguaq iserfigissavagut. Taakku saniatigut farming unitsimik pisisussaavutit. Farmimut ikisiguit ikisassat farming unitsiminngaanniit akilerukkit piffissami tulliuttumi qaammatikkuutaartumik tigusassaqarputit. Maannakkorpiaq 58,33% uterteqattaarsinnaallugu. Taamaattumik kisitsit tusaasat bankimut naleqqiullugu qaffasinnerujussuuvoq. Bankimut maannakkut uninngatittakkatit ukiumut 2% missaannaannik amerliartortarput. Uani qaammatikkuutaartumik 58% sinnerlugu uterteqattaartussaavatit. Taakkulu piffissami tulliuttumi farming unitsimik akiliigaanni nammineerluni PLCU-t akiliutigineqartussaapput. Sunalu tamarmi nammineq pissutsiminik aaqqeriiga PLCU-nngorlutik ilinnut nakkartinneqartussaapput. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit PLCUX-inik amerlanerusunik sanaartornissamut periarfissaqalissaatit. Periarfissaqarputit aamma qitiusumi inissisimatikkunnaarlugu una suleriaaseq. Illit nammineq mobilernut suut tamaasa ikkussuutissallugit. Taannalu ilaannik pisariulaarsinnaagaluartoq assigiinngitsunik aamma iluaqutissartaqarpoq. Maannakkut tusarfigeriartigu minterisinnaanermut periarfissat qanormitaava ukua agguataarneqarsimasut. Akuersissutit assigiinngitsunik akeqartinneqarput. Akikinnerpaaq immersinnaanera appasinnerpaavoq. Akisunerpaaq immersinnaanera qaffasinnerpaalluni. Taamaattumik eqqarsaatigisassat tassa illit piffissaq tulliuttoq tassaavoq ilinnut minterut sorlermat tulluarnerpaava. Minterutit maannakkut euronngorlugit immersinnaassaallu PLCUX-inngorlugit saqqumitinneqarput. Ulluinnarpalaartumillu ersersissavatsigit dollarinngorlugit kisitsisaat takutissavagut. Dollarinngorlugit inissikkutsigit piffissaq tulliuttoq immersinnaassutit imatut inissisimatinneqarput. Mikinerpaaq 100 dollarit tikillugu immersinnaavoq. Qaammatit tamaasa 58 dollarit uterteqattaarsinnaavat. Taakku saniatigut assersuutitut aamma taasinnaasarput tassaavoq basic minteri tigugukku, 1000 dollarit ikigukku, qaammat ataaseq qaangiuppat 580 dollarit ilinnut utertinneqarumaarput. 12-iarluni ukiup ataatsip ingerlanerani taanna periuseq ingerlanneqartussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat Max Load immersinnaassuseq annerusoq pigigukku sukkanerusumik PLCUX-inik amerlanerusunik qerititsisinnaanerit ammartussaavoq. Taamaalillutit sanaartukkatit amerlanerujussuusinnaassuutit. Piffissami tulliuttumi naluarput qaqugu tungaanut akeqanngitsumik PLCUX debit card-taarsinnaanissamut periarfissaq ammatinneqarpoq basic minteriminngaanniit qummut assigiinngitsut arlaat toqqaraanni. Akeqanngitsumik debit Mastercardinnguaq taanna pissarsiarineqarsinnaavoq. Immikkut pisiarissagaanni 1100 euroqarpoq. 1100 euroqaraluarluni Mastercardimik nalinginnaasumik naleqqiullugu immersinnaassuseqarpoq, ullormut atorsinnaasai annertunerujussuupput. Taakkulu peqataaffigissagaanni assigiinngitsualuit sorpassuit peqataaffigilernissaat qulakkeertussaavoq. Isertaat ataasiinnaq atorlugu piffissaq tulliuttoq illit cashback programmi eqqartutsiariagarput peqataaffigisinnaavat. Debit card-eqarsinnaanissamut periarfissaq ilinnut aamma ammavoq. Piffissami tulliuttumi akikinnerujussuarmik angalasinnaanermut periarfissaq aamma ilinnut periarfissaalerumaarpoq. Taakku saniatigut suleqatigiittut ingerlatsinermi tuluttut ingerlanneqartartut pingaartumik aningaasarsiornikkut ilitsersuunneqartarneq, aningaasaqarnerup qanoq ingerlanneqarsinnaanera, qanorlu atorneqarsinnaanera tunngasut piffissaq tulliuttoq ilinnut akeqanngitsumik ilitsersuussutitut tunniunneqartussaapput. Inuttullu ineriartornermi, imatullu ingerlatsinermi ineriartornermi ilitsersorneqartuarneq aamma qulakkeertussaavat, tuluttullu svenskisullu paasisaraanni aamma taanna periarfissaalluni. Kalaallisullu ingerlatillattaartalerumaarpoq taannartaa. Naggataatigullu ataatsimoortumik pisisartutut imaluunniit atuisutut taasinnaasarput tuluttut taaguuteqartinneqartoq community, aatsaat taama ataatsimoortigisoq peqataaffigisinnaavat. Kikkut tamarmik ataatsimik anersaaqarlutik ingerlariaaseqarput. Ikioqatigiikkutta angusassarput pitsaaneruvoq, toqqaannartumik suleqatiginngikkaluarluta. Suliffeqarfik ingerlalluarpat atuisut tamarmik aamma ingerlalluarumaarput. Tassani ersarissorujussuarmik pisisartutut atuisutullu qitiusumi inissisimatinneqarnerput anersaarlu ataaseq ingerlanneqartoq tassani malunnartupilussuuvoq. Siornatigut taanna takunikuunngilara, maannakkut takusinnaasanni aatsaat taama pitsaatigisumik ingerlasoqarpoq. Unalu peqataaffigissagukku iliuusissatit annertunngillat. Atuisutut nalunaarsornissat akeqanngitsumik pisussaavoq. Akiliuteqanngikkaluarlutit atuisutut nalunaarsortussaavutit linkimik nassinneqaruit. Linkilu pisimanngikkukku uani saqqummiinermi aggersaasorisat imaluunniit immiussami nassiussisoq saaffigiuk linki qanoq ilillugu taanna pissarsiarisinnaanerlugu. Aappaattut iliuusissat tassaavoq minterisinnaanermut akuersissutit pisiarinissaa. Minterisinnaanermut akuersissutit aatsaannguaq takuagut 110 eurominngaanniit 550.000 euro tikillugu akeqartinneqarput. Nammineq minterisinnaaneq aalajangertussaavat sorleq atorusunnerlugu, anginermi toqqaaguit sukkanerusumik minterissaatit. Ikisiguillu maannakkorpiaq qaammammut 58 procentia sinnilaarlugu uterteqattaartussaavoq. Assersuutitut taasinnaavarput 1000 kroner ikigukku taava 580 kroner qaammat ataaseq qaangiuppat tigussavat. qaammat ataaseq qaangiuppat 580 kroner tigussavat. Aqqaneq-marloriarlutit ukiup ataatsip ingerlanerani taanna pisaqattaartussaavoq. Pingajuattut farming unitsimik pisiguit, taannalu eqqaasarput qaammatikkaartumik utertitsisaqattaarneq piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ingerlanerani qulakkeerneqartussaavoq. Minterullu ulikkaarpat saniatigut minterimik piseqqinneq nutaamik smart contractimik pilersitsigaanni ukioq ataaseq aallarteqqittussaavoq. Taamaattumik periarfissat killeqanngiusattuupput PLCUX-inik piffissami tulliuttumi maannakkut PLCUX-inik sanaartorsinnaanermut periarfissiissutigineqartoq maannakkut maajip aallaqqaataani killilerneqarnikuuvoq. Taannalu peqataaffigerusukkukku uanga immiussamik siammaasoq imaluunniit uunga saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit taamatut uagutsitut PLCUX-inik sanaartorsinnaanerlutit. Suliffeqarfik ukiumut marlussoriarluni ataatsimiinnernik assigiinngitsunik ingerlatsisarpoq. Maannakkullu piffissami tulliuttumi marsip sisamaani Dubaimi Atlantis The Palm tassaavoq Dubaimi hotelit pitsaanerpaat ilaat. Qallunaatut imaluunniit kalaallisut eqqarsarutta tallimaannarnik ulloriaqarpoq. Hoteli pitsassuuvoq, ulloq ataaseq atorneqartussaavoq suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi saqqummiussassai uani saqqummiunneqartussaapput. Taakkulu piffissap ingerlanerani sioqqutilaarlugu, kioqqutilaarlugulu suleqatigiit assigiinngitsut ingerlanneqartut taakku peqataaffigalugit pikkorissarneq ingerlanneqallattaartussaapput. Taamaattumik ukiaru aamma periarfissaqarpoq. Ullua suli aalajangerneqanngilaq, nalunaarutigineqariarpat ullua qaqugussanersoq innersuunnarpoq. Kalaallit pisinnaasut amerlasuulluta Dubailiarumaarpugut. Nammineerlunga pilersaarutigivara piffissami tassani ukiaru piffissaqarneruninni Dubaimiikkumaarpugut. Una saqqummiussaq soqutigigukku ilinnut aggersaasoq imaluunniit immiussamik nassiussisoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit piffissami tulliuttumi aallartissinnaanerlutit. Neriuppunga qanimut suleqatigilerumaartutit, qujanarlu malinnaagavit.